Salom, mejuah-juah man banta kerina senina Moria si kelengi Tuhan, bujur sikataken man Dibata, aminna kita pe lit i bas situasi COVID-19, tapi meriah ukurta banci denga kita ngikuti PA i bas wari si sendah. Temanta i bas wari sekalenda, terbeluh makeken waktu, man kam senina Moria kami si jadi nyonya rumah enggo banci benakenndu. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 317 ayat 1 ras 2. Sipuji Tuhan arah geluhta, si inget tetap ngaruhna banta, bangkleng atena nebusi kita, terkelin kita, si tek man bana. Segedang geluhta inget Dibata, bas kerina paksa ngaraplah bana, tetap ukurta nembak ras ia, erbang si erguna, ula erleja. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur Tuhan, Jahwe si tandai kami i bas Tuhan kami Yesus Kristus. Bujur Tuhan, bujur Bapa, iberendu denga kesempaten nggeluh i bas wari enda. Tuhan, labo ban gegeh kami, labo ban kesah kami, labo ban kuasa kami, tapi tuhu-tuhu igejapken kami kerina enda pemberendu. Bapa, hadir Kam, Roh Kudusndu ngeranalah, peseh katandu i bas PA Moria kami i bas wari karaben enda. Ngeranalah arah pendeta, ngeranalah arah kami kerina anak-anakndu. Erkuasalah i bas ingan enda, Tuhan. Sampat kami, bage pe itotoken kami kerina jemaat kami i GBKP Jambi enda, bage pe belang-belang dunia, bage pe i Indonesia enda. Tuhan si mereken kesehaten kerinana. Bujur Bapa, man bandu kami ernalem, Yesus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ogenta sendah ibuat i bas Epesus 5 ayat 15 seh 20. Bagenda katana, "E maka, perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam nggeluh bage kalak motu, tapi bage kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam, ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin si ngendeken ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus." Bujur, aku pe kuturiken sitik penggejapenku, temanta terbeluh makeken waktu. Waktu ibereken Dibata man banta seri kerina, 24 jam sada wari. Si jadi berbeda, e me kap waktuta nggeluh i doni enda, e berbeda-beda. Lit waktuna umurna lahir enggo mate, lit ka 10 bulan mate, lit ka setahun, lit ka 60 tahun, lit ka 80, bage pe ras seterusna. terbeluh makeken waktu. Aku sanga tangtangna kal kubegi lagu, "Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk memuji Tuhan." Tertarik kal aku lagu enda, janah kuhapal, kupala-palai amin ntah langa bo pas kal kudat, tapi kunen i bas Google, ise nge nciptaken ateku, janah kudat ise penciptana, Pendeta Wilhelmus Latumahina. Situhuna lagu enda ibanna i bas pengalaman hidup, ia anakna sintua i bas umur 17 tahun enggo idilo Dibata erkiteken kecelakaan. Kurenungken kepeken nggeluh enda sentisik kal ngenca. Sendah ipersingeti ka kita i bas temata terbeluh makeken waktu. Sanga lit denga waktu si ibereken Dibata, mari sigunaken waktu si sitik enda, la sieteh ndigan kita idilo Dibata, sanga lit denga waktunta enda, banci min sipergunaken alu mehuli dengan hidup positif, dengan berpikiran positif, banci kita ernanam man kalak si deban, erguna man kalak si deban. Seh pagi enggo pe idilo Dibata, lanai lit penyesalen i bas kita. Ula kari enggo kita pagi metua, lit penyesalen-penyesalen bas kita. Bage min ndai, bage min ndai, sanga tupung banci denga kita ngkelengi kalak, kelengilah kalak. Sanga kita tupung banci denga nampati kalak, sampatilah. Lit pagi waktuna lanai tersampati kita kalak. Lit pagi waktuna lanai banci kita ngkelengi kalak. Lanai kesahta, e makana sangana lit denga waktu enda, mari sipergunaken bage pe i bas erdahin. Kai pe dahinta, dahikenlah alu mehuli, baik kita erdahin i bas peken anggur Tuhan, baik kita erdahin selaku nande i rumah, baik kita erdahin i bas kantor, berikan yang terbaik, berikan kualitas yang terbaik. I bas kurang lebihna, aku mindo maaf. Bujur. Bujur man bandu, nyonya rumah si enggo nuriken pengejapen, ope denga si pertuanta nuriken pengejapen, sipuji Tuhan ras kita rende, nomor 228 ayat 2 ras 3. Salom man banta kerina Moria, baik kam si i rumah, bage pe kita si i jenda ras-ras pulung. Aku pe kuturiken ka penggejapenku mengenai temanta i bas wari si sendah, terbeluh makeken waktu. Situhuna sebagai Moria, enda harus memang bagi temanta enda, kita memang harus memanage waktu alu pas, alu penting kal enda. Sebab waktu diberikan 24 jam nina ndai nyonya rumah. Bali, 24 jam. Tapi kenapa orang lain bisa memakaikan dengan baik, sementara kita lang? Bagenda me si ikataken Rasul Paulus man kalak Epesus si usur terlale-lale, sehingga banyak hal-hal yang tidak bisa dia lakukan. Jadi enda mpersinget man banta kerina Moria. Sebab Utamana tentu bagi nina nyonya rumah ndai, waktu yang utama e me untuk Tuhan. Tapi la kurang ka pentingna i bas kita ngelakoken waktu-waktunta sehari-hari, sebab perlakuanta sehari-hari man perbulangen, man anak, man teman senina, enda pe untuk Tuhan nge situhuna. Uga perlakuanta untuk senina turangta, anak-anakta. Senina Moria si kelengi Tuhan, mungkin si inget, pernah Moria si enggo senior lah, kukataken, ngatakensa man banta, apapun yang terjadi di rumah tangga kita, sedikit banyak di situ berperan Moria. Apapun. Dengan kata lain, bicara la pe mehuli rumah tangganta, kita nge je si erbansa, tanggung jawabta e. Sampai-sampai seandainya pe suami berselingkuh, lit je andilta. Jadi endam situhuna uga kita perlu memanage waktu. Waktunta utama untuk Tuhan. Tapi si deban-si deban pe, kita juga sebagai Moria harus cantik. Kita juga sebagai Moria, rumahta harus bersih. Anak-anakta harus berhasil. Perbulangenta pe harus tampil i lebe-lebe kalak si deban. Enda kerina tanggung jawabta selaku Moria. Jadi, i jenda kupersingeti kita kerina Moria, termasuk aku ka pe man persingeten, amin aku enggo tamat situhuna Moria, sebab aku enggo Saitun, tetapi la kuakap salah adi kita makeken waktu alu mehuli i tengah-tengah jabunta. Ula terlale-lale nina bas bimbingenta. Uga kita selaku Moria harus sipersiapken waktunta. Ketika pagi-pagi kita tentu harus berdoa untuk Tuhan. Waktu kita harus kita pakaikan juga untuk merawat diri, untuk merawat anak, untuk keluarga besar, untuk masyarakat. Tentu la ka e erbansa rumahta berantakan. Memang situhuna berat kal sebagai Moria, tapi endam dalanta erlajar i bas wari si sendah ipersingeti kita sebanyak waktu yang ada, kita manage dengan baik. Berapa waktu kita untuk, katakanlah, untuk mempercantik diri, berapa waktu kita untuk mendidik anak, berapa waktu kita untuk melayani, termasuk i je melayani suami, melayani keluarga besar. Jadi, ula kita terlale-lale, apa yang bisa kita lakukan hari ini, ula situndai besok. Katakanlah, misalna kita harusnya nyetrika hal si sepele, adi situndai, adi enggo melala setrikan e, erninsa pe enggo latih siakap. Jadi ula tertaren-taren nina, ula terlale-lale nina temanta i bas wari si sendah, tuhu-tuhu kal penting. Nah, ula ka kari kebanyakan kita untuk waktu mandi, katakanlah, mempercantik diri, sementara anak-anakta la terurus. Perlu kita cantik, perlu kita merawat diri, tapi perlu si manage waktunta, gelah tuhu-tuhu kerina banci erdalan alu mehuli. Sebab bagi ninta ndai, kai pe si terjadi i bas rumah tangganta, selaku kita Moria, semua ada andil kita di situ. Ketidakberhasilan anak-anak, tetap salah orang nande. Ketika suami korupsi, e pe nande isalahken. Jadi, endam tuhu-tuhu berat tugasta selaku Moria, memanage waktu nina enda, uga kita mengaturken kerina alu mehuli. Tapi akap kami, i bas Pustaka Si Badia enggo iaturken. Enggo ikataken Tuhan bahwa kepentaren e me awalna i bas erkemalangen man Tuhan. Jadi adi enggo kita mbiar man Tuhan, erkemalangen kita man Tuhan, mabai bana kita banci ngaturken waktunta, mabai bana kita keleng ateta anakta, waktunta tuhu-tuhu la untuk pribadinta saja, amin harus nge lit untuk pribadinta, tapi banci kita kerina ngaturken jabunta, kerina ngaturken perbulangen ras anak-anak. Jadi, ula terlale-lale nina, endam apai ka gundari zaman IT, ula kita bas handphone kari waktunta 6 jam, bas ngerawat anak-anak 1 jam, lupa untuk Tuhan, enggo erbalik ia. Jadi enda kap kami sitik mindo maaf kami i bas mungkin nuriken penggejapen enda seolah-olah menggurui, tapi enda tuhu-tuhu kal labo ate kami menggurui, tapi tuhu-tuhu kal kita sebagai Moria harus memanage waktu, makeken waktu alu mehuli, ula tertaren-taren. Kai si banci silakoken sendah, bagi nina ndai tuan rumah, mumpung masih ada kesempatan, silakoken kerina alu mehuli. Pagi, ndo kusapui rumah teta lanai banci, lanai kita ngasup. Jadi ketika kita masih dikasih Tuhan kesempatan, ayo kita pakaikan waktunta alu mehuli. Enda sitik penggejapen kami, i bas lapasna mindo maaf kal kami, bujur. Ope lenga si endesken man pandetanta guna ngerangkum bahan PA Morianta enda ndai, mari ras kita rende, Firman-Mu pelita bagi kakiku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah Kau di sisiku, dan takkan ku takut asal Kau di dekatku, besertaku selamanya. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Cuah-cuah man banta kerina, secara khusus man bandu kam Moria si kelengi kami. Shalom. Ya, jadi puji Tuhan, banci denga kita ras-ras ngorati Kata Dibata i bas wari sendah, ras enda pe menjadi sada anugerah Tuhan ngasup kita nikapken kesempaten si ibereken Tuhan guna banci ngorati Kata Tuhan i bas berngi enda. Temanta terbeluh makaiken waktu, enda si jadi tema man banta. Kekelengen Tuhan, kuakap pengalamenta i bas makaiken waktu beragam ya, sangat-sangat beragam dalam memanfaatkan waktu. Secara khusus, kuakap adina lit tekanen, kuakap banci kita disiplin kerina. Contohna, adina naik pesawat terbang, jarang nge lit si terlambat, bage kin, adina naik pesawat terbang, sebab rugi siakap tiketta hangus, bage kin. Jadi artina kita sebenarnya pribadi yang bisa tepat waktu. Tapi bas realitana, ternyata butuh sedikit tekanan. Bage maka lit kang kalak cerewet kal i bas waktu enda, segelahna banci min kerina tepat waktu. Kekelengen Tuhan, aminna pe temanta ngerana kerna terbeluh makaiken waktu i jenda, tapi ate kami lebe sitik kal mengulas perpulungen Efesus si ilayani oleh Paulus i bas Efesus 5. Jadi, adina sipepayo i bas Efesus 5 enda, situasi perpulungen labo kal sikap-sikap, ya, labo kal perpulungen yang sangat baik, ya. Tapi puji Tuhan, perpulungen si ilayani Paulus enda enggo menjadi anak-anak Tuhan. I bas ayat 8 kubandingken lebe, ya. I bas ayat 8 itulisken i jenda, "Kam gelgel nari i bas gelap, tapi genduari enggo i bas terang. Erkiteken kam enggo jadi anak-anak Tuhan. E maka, kam arus nggeluh bagi kalak i bas terang." Jadi, ternyata perpulungen Efesus enda dari segi spiritual masih baru lahir gitu ya, masih baru bertobat. Jadi, e maka i bas ayat 15 ikataken i jenda, "E maka perdiateikenlah lagu langkahndu. Kam olanai nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min kam, sebab lanai kam nggeluh bas gelap, enggo kam jadi anak-anak Tuhan," nina. Jadi, e makana isingetken Paulus i jenda, walaupun temanta berkaitan dengan waktu, dua poin situhuna ingetken Paulus. Poin yang pertama adalah pengkebet ntah sape lagu langkah selaku kalak Kristen. Tentuna lit ka nge kaitenna ras waktu. Jadi, lagu langkah, uga kin lagu langkah sikap seorang Kristen, walaupun jemaat Efesus ini masih muda dari segi spiritual, baru denga kal tandaina Tuhan Jesus, tetapi la ngatakenca la kita banci disiplin. Walaupun tantangan tentuna mbue. E maka reh nina Paulus, pesan si pemena i bas renungenta, i bas wari si sendah enda, tandana kam anak-anak Dibata, lagu langkahndu pe harus pekena-kenandu bagi anak-anak terang. Dan ikaitken dengan waktu ndai, waktu enggo ngerana ndai nyonya rumah, enggo ngerana pertuanta, bahwa waktu e la banci itebeng, waktu e harus diisi, sebab waktu si terbuang lanai banci iulihi. E maka isingetken Paulus enda, sebab lit ka i je pada umumna kal situhuna labo kaum ibu ya, kaum bapaknya sebenarnya di Efesus ini, yang dalam tanda kutip lagu langkahna kejam, kaum bapak i je me kin, bage pe mabuk dengan anggur, walaupun ada beberapa oknum perempuan, tetapi pada umumnya di situ kaum bapak. Jadi, ana dekahen kam mabuk warung kopi, dekahen kam mabuk bas lapo, enggo dalam tanda kutip menyia-nyiaken waktu, bage me waktu, nina Paulus i jenda, makana, "Aula kal kam motu, tapi bijaklah kam," nina. Jadi, enda aplikasiken man Moria, aplikasiken tu man Moria, gua kam Moria enda nina, Mamre ndai dekahen ndai mabuk nina, merawa-rawa. Memang gelgel, dalam konteks Efesus, seorang bapak itu memang, ya, punya hak untuk marah kepada istrinya, kepada anak-anaknya. Tapi isingetken Paulus je, lanai bage lagu langkah kalak Kristen nina. Enda ia si pemena si isingetken Paulus i bas renungenta. Si peduaken, e me maka enggo masuk ku tema, pakailah kesempaten tah sapai waktu alu bijaksana. Pakailah kesempaten e alu mehuli. Bage me persinget Paulus i jenda man banta, perpulungen si nikelengi Tuhan. Jadi, pakaikenlah kesempaten tah sapai waktu alu bijak, alu bijaksana, alu mehuli, kubahan dua. Kubahan dua kategorina, aminna pe ndai Ribu enggo ndai isingetkenna bahwa turangku pe enggo singetkenna, makaiken waktu alu bijak ntah sapai alu mehuli enda dua. Hal yang pertama, e me sipakaiken guna nginget si mada waktu. Kita pe enda labo banci menciptakan waktu bage kin ya. Kita makaiken kesempaten lako nginget si mada waktu e, nginget Tuhan. I je sipekena-kena spiritualitasta. Sibahan waktunta, sisikapken waktunta, perlu kuakap sicatat me bage kin, sisikapken waktunta untuk Tuhan. Ula waktu sia-sia. Jangan semua pekerjaan sudah selesai baru ingat Tuhan, tidak. Tetapi harus waktu untuk Tuhan menjadi prioritas utama selaku anak-anak terang, bage ndai ikataken bas Efesus. Labo kenca dung kerina dahinta, enca enggo lanai lit kai pe si man dadapen, inget Tuhan, lang bage. Tetapi prioritas utama itu waktu man si mada waktu. Bage me kirana, waktu man si mada waktu. E me kesempaten untuk Tuhan. Arah ja, ya, Kuakap enggo me sipraktekken piga-piga me bage kin, arah rende man Tuhan, ertoto lebe man Tuhan, ana lit waktundu lebih, silaken ia ban ka, ntahsa setiap jam 3 ogendu kata Dibata, ntahsa erpagi-pagi, kapan pun nggak masalah, tapi enggo ialokasikenndu waktu e man Tuhan, bage me. Jadi adina erpagi-pagi, banci, ntahsa karaben, banci sada-sada perikop, ayat Pustaka Si Badia, si oge, tapi enggo e sialokasiken, bukan waktu yang sia-sia. Jadi enda ia lebe. Uga makeken waktu alu bijak, e me si pemena nginget kesempat, nginget man si mada waktu, enda ia si pemena. Si peduaken, ipakeken guna kiniulin bersama. Lit waktu sosial ya, bagaimana kita bersosial, adina turangku ndai katakenna, duana ndai enggo kataken turangku, waktu itu adalah untuk kesempatan tu, waktu itu, hidup ini adalah kesempatan, itu yang pertama ndai. Si peduaken, ana lit denga waktu sampatilah teman, waktu untuk kita kap, bage kin ya. Guna ipakeken guna kiniulin bersama. Jadi lit denga kesempaten tah nggeluh genduari, ternyata lit denga kepercayaan Tuhan lako banci siban mehuli i bas kegeluhenta, i bas tep-tep wari. I bas ogenta pe ndai enggo katakenna i jenda, endekenlah ende-enden pujin, ende-enden pertendin, cakap-cakap kam bas Mazmur, dan sebagainya. Jadi, enda dua ateku ngatakenca man banta bahwa makeken waktu alu bijak, ntahsa pe alu mehuli si pemena, inget Tuhan, si peduaken, inget kita, dirinta, inget jelma si nterem. Enda ia si peduaken. Jadi, kekelengen Tuhan, lit buku Seven Habit, tulisen Stephen R. Covey, i je lit bahanna bagaimana memanfaatkan kesempatan ntahsa pe mengisi prioritas waktu i je, gelahna ola ergening kari siakap usur. Ola kita seayaken ras waktu, Stephen R. Covey membagi pembagian ntahsa pe prioritas waktu menjadi empat kodran. Kodran pertama, kodran kedua, kodran ketiga, dan kodran keempat. Jadi, nendu bas layarta, idah kari bas layar, kodran pertama, e me dahin penting dan mendesak. Dahin e penting, tapi mendesak, waktuna cukup singkat bage. Ini sekali sijelasken ya. Si peduaken, kodran peduaken, penting, tapi waktunya tidak mendesak. Kodran si peteluken, e me tidak penting, tapi mendesak. Kodran si peempatken, tidak penting, tidak mendesak. Iya, empat kodran si ituriken Stephen R. Covey i bas buku Seven Habit. Jadi, adina kam Moria berada dalam kodran yang pertama, penting, mendesak, stres kam e. Pasti melala jungut-jungutndu. Dahin e penting, mendesak ka. I sangat-sangat menyita waktu dan pikiran. Makana alu bage, lakukanlah tugas e alu segera. Lanai banci itawar-tawar bage kin ya. Coba nendu bas layar, apai, di mana posisindu? Kodran pertama, kodran kedua, kodran ketiga, ntah sampai kodran keempat. Jadi, ana ningku, yang paling nyaman adalah kodran kedua. Kodran kedua, penting, tidak mendesak. Banci si manage waktunta. Dahin e sangat penting, tapi waktuna lit denga. Jadi, maunya kita dalam kodran yang kedua, sehingga kita masih bisa menikmati hidup. Jadi, penting tidak mendesak. Hati-hati, kalau kam tidak memanfaatkan waktu, jadi kodran kedua akan bermutasi ke kodran pertama. Ana la pakekenndu waktu alu bijak, jadi enggo menjadi penting dan mendesak. Bage ia, makana harus kita pilih nanti kodran yang kedua. Apai kam milih kodran keempat? Si usur kudalankenndu, tidak penting, tidak mendesak. main Facebook. Kuakap tidak penting, tidak mendesak nge bage kin e. Tapi na belajar masak lah, tah penting nge bage kin ya. Jadi kuakap na main Facebook, ya, koyok-koyok, kuakap labo penting kal. Walau kuakap labo penting, labo mendesak bage me kira. Bila pun perlu, tetapi itu tidak penting. Jadi, atenta, adina kita berada dalam kodran yang keempat, ya, tidak penting, tidak mendesak, enda sisihkanlah hal-hal sededa semaksimal mungkin. Mage la perlu kal idalanken mage me kirana. Jadi, megati tidak penting tetapi mendesak. Tidak penting, banci mendesak. Tapi hal enda banci kita manage, mungkin dengan mendelegasikan tugas-tugas enda nandangi kalak si deban si banci si percayaken kita. Jadi enda kodran, empat kodran si ituriken Stephen R. Covey i bas buku Seven Habits, guna banci uga kita memanage waktunta seh makana la kita kejar-kejaran dengan waktu, tetapi banci kita kejuah-juahan. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, aplikasi man banta i bas wari enda, e me, makaiken kesempaten ntah sape waktu si ibereken Tuhan alu bijak, alu mehuli ras ertanggung jawab, e me perbahanen si iarapken Tuhan kal. E me hal si mehuli si iarapken Tuhan ilakoken, Moria. Makaiken kesempaten waktu alu bijak ras tanggung jawab. Tolong kam list bage kam medak erpagi-pagi apa yang kam lakukan sampai tidur, dan silakan evaluasi apai enda si penting, apai si la penting, enda kuakap jadi evaluasi setiap hari. Seh maka si dua hal ndai harus lit bas ya, nginget Dibata, bage pe erbahan si mehuli. Jadi evaluasi kari kerina, itu aplikasi yang pertama. Aplikasi yang kedua arah renungenta i bas wari si sendah, mari kita berlatih. Berlatih beribadah tepat waktu. Ula kari ibadah online pe kam rumah terlambat. Enggo rumah ibadah online pe terlambat misalna. Jadi berlatih kita genduari. Ya, adina biasana pe kita kebaktin Minggu jam 9.30, kam si jam 9.30, kam si jam 7, si jam 7 kuakap lanai banci terlambat sebab jam 9.30 kita kebaktin, memang kin. Jadi berlatih kita. La padah kukataken kerina arah kai item-item tempat kita berlatih. Tapi ateku ngatakenca berlatih kita untuk tepat waktu. Subuk beribadah, subuk kegiatan-kegiatan sosial, ana paksana pagi banci kita ndahi kerja-kerja, jam 9 ningen e, jam 9 ka lah kita enggo pulung, bage me kirana. Enda dua aplikasi si banci ituriken kami i bas rangkumen, i bas kepulungenta, i bas wari si sendah, terbeluh kita makeken waktu, adina la kita terbeluh tentuna kita ijajah, tapi ipindoken man banta, segelahna la kita menyesal, tetapi isilah tetap hari-harinta dengan hal-hal yang positif, seh makana la lit waktu berlalu tanpa makna, tetapi waktu, setiap waktu berjalan lit kerina maknana man banta guna erdeherna ras Tuhan, bage pe guna erulina i bas nggeluhken geluhta si tetap wari. Enda kuakap si banci tambahi kami. Bujur. Bujur, enggo sibegi pengelayasi bas pendeta nari, gundari seh kita nehken persembahenta, tupung si pepulung persembahenta, sipuji Tuhan ras kita rende, nomor 366 ayat 1. Kataken bujur man Tuhan, kiteken kiniulina, kekelengenna man banta tetap seh rasa lalap. Rendelah muji Tuhan, si turiken Kekelengen Tuhan, mari sidungi PA Morianta bas wari enda, mari ras-ras kita toto i bas pertoton syafaatta, toto kita. Ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten si lit denga man kami guna erlajar kerna Kata Tuhan. Ras ertekat kal kami guna ngataken bujur man baNdu i bas kesempaten si lit denga ibereken Kam. Ras ipakeken kami kal kesempaten e guna ngergaken Tuhan, bage pe guna erbahan si mehuli, tandana kami anak-anak Tuhan. Bapa, ipakeken Kam Moria-Moria GBKP, segelahna tuhu-tuhu banci bijak i bas makeken waktu, memanage kesempaten si lit, seh makana banci pe ia jadi contoh, jadi teladan, naken i tengah-tengah jabu, tengah-tengah perpulungen, tengah-tengah gerejaNdu pe, bage pe i bas masyarakat. Bapa kami si ni Surga, sampati kal kami kerina i bas makeken kataNdu si dengkahken kami. Tuhan, ikataken kami bujur man baNdu, i bas Moria sektor Galatia, enggo menjadi nyonya rumah i bas memfasilitasi kebaktin PA Moria kami i bas berngi enda pe. Keleng ate Tuhan si perlengkapi kerina anak-anakNdu pengurus Moria sektor Galatia, segelahna tambah tetap hikmat i bas Kam nari, i bas ia ngaturken kegiaten Moria si lit i bas sektor, segelahna tuhu-tuhu Moria-Moria pe banci bertumbuh i bas kiniteken man Tuhan. Bage pe kerina anggota Moria sektor Galatia pe, Tuhan tetap si erdahin, seh makana tuhu-tuhu banci memakeken kesempaten i bas beribadah nandangi Tuhan, ras tek kami makana melala perkembangan-perkembangan si izinken Tuhan jadi i bas sektor Galatia. Bage pe i bas Moria Runggun, pengurus Moria Runggun, bereken Kam perukuren, bereken Kam hikmat si baik, segelahna i bas masa pandemi virus corona enda pe lit pelayanen si ilakoken Moria Runggun nandangi Moria sektor-sektor pe kerina. Kerina anak-anakNdu Moria GBKP, capa pe ringan, terlebih i kuta kami Jambi enda pe, i bas kerina pergumulenna, i bas kerina si mbereken keriahen nandangi ia, pasu-pasuNdu, segelahna subuk i bas paksa keriahen, bage pe i bas paksa memiliki pergumulen. Tuhan saja tetap jadi pengendesen penalemen anak-anakNdu Moria GBKP. Bahan makana sehat mejuah-juah kerina anak-anakNdu Moria, Moria kekelengen kami, i bas pergumulenna kerina, sampati tolong ia, tetap ia erpengendes nandangi Tuhan, seh makana banci pe ia memenangken segala pergumulen si lit i tengah-tengah kegeluhen enda. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, itotoken kami nandangi keadaan doni enda, bangsa kami, berkaitan dengan COVID-19. Enda pe iendesken kami man Tuhan, langa denga dat vaksinna seh ngasa genduari. E maka ipindo man kami masyarakat segelahna tetap banci disiplin i bas njaga kesehatan diri kami, bage pe njaga hubungen sada ras si debanna. Arah kataNdu isingetken Kam man kami, banci kami njaga emosi kami, jaga perukuren kami, tetap kami rukur alu positif, enda pe membantu i bas kesehatan kami pribadi lepas pribadi. Bereken Kam hikmat nandangi kerina ahli, segelahna banci menemukan vaksin, dingen bereken Kam kepentaren nandangi pemimpin-pemimpin kami, guna ndatken sada kebijaken, guna banci idalanken kami bersama, termasuk gereja Tuhan pe, lako banci mempersiapken diri i bas new normal life, enda pe iendesken kami man Tuhan, segelahna sada ukur kami i bas menjalani tatanan yang baru, seh makana arah diberlakukan new normal life enda pe banci semakin berlatih kami guna mendisiplinken diri sada ras si debanna pe. Anak-anakNdu kerina si erdahin, si berkaitan ras bidang kesehatan enda pe kerina iendesken kami man Tuhan, segelahna paguh pengarapenna man baNdu, seh makana tek kami bahwa Tuhan si njagai ia sehat mejuah-juah ia i bas ndalanken tugas. I bas pertoton syafaat kami, ibabaken kami anak-anakNdu dalam proses pemulihen kesehatan. Kekelengen kami Nande Viola Sitepu, kekelengen kami Bapak Farel Sinulingga, kekelengen kami Bapak Melin K. Sembiring, kekelengen kami Bapak Geral Tarigan, kekelengen kami Bapak Oke Ginting. Desken kami kerina anak-anakNdu enda ku bas tanNdu, Tuhan, segelahna makin sempurna kesehatan daging kulana. Totoken kami pe persembahen si enggo endesken kami, aloken Kam ajarindu gerejaNdu makekensa, seh maka arah persembahen enda pe banci ipakeken guna tere tugas gereja, tambahi kengasupen man kami, kesangapen pe, maka erbeluhna kami tetap ersembah man Tuhan. Sada kiniteken kami, i bas kami erpengendes nandangi Tuhan, la kami kekurangen, tapi tetap dat kami kecukupen i bas Kam nari pe. Bujur Bapa, dengkehken Kam kami, Tuhan, reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Bagenda jaman Corona Covid, ula kam lupa pake maskerndu. Mejuah-juah man banta kerina, metedeh kal ate kami jumpa ras kam kerina Moria i ja pe ringan. Bujur! Kataken bujur man Tuhan, kiteken kiniulinna, kekelengenna man banta, tetap serasa lalap.